Halo, apa kabar pemirsa Bincang Sehati? Senang sekali saya Imam Syari bisa kembali menemani Anda di program yang syarat informasi inspiratif untuk Anda dan juga keluarga. Inilah dia Bincang Sehati. Pemirsa Bincang Sehati, di musim penghujan seperti sekarang ini kita pasti khawatir dengan penyakit batuk ataupun flu ya. Karena batuk ini adalah sebuah gejala yang diberikan oleh tubuh untuk merespon sesuatu hal yang terjadi di tenggorokan kita atau di sistem pernapasan kita. Nah, bagaimana kemudian kita mewaspadai batuk ini di musim penghujan terutama di bulan Desember sampai dengan nanti Januari Februari. Apakah nanti batuk ini benar-benar batuk karena bakteri dan juga masalah pernapasan atau justru ternyata ini adalah salah satu gejala COVID-19. Nah, kita harus pintar nanti bagaimana membedakannya. Tapi sebelum kita masuk ke tema kita tentang hati-hati dengan batuk, saya akan membacakan beberapa mitos dan fakta seputar batuk yang banyak beredar di masyarakat. Yang pertama adalah batuk lama itu adalah TBC. Nah, banyak anggapan di masyarakat ketika seseorang ini mengalami gejala batuk yang cukup lama, seminggu, sebulan, bahkan lebih, ini adalah salah satu gejala TBC tanpa datang langsung ke dokter. Nah, nanti kita akan tanyakan kepada pakar apakah benar ya diagnosa seperti itu. Kemudian yang kedua adalah batuk adalah penyakit dan bisa sembuh. Nah, ini banyak anggapan bahwa batuk ini adalah penyakit. Padahal sebetulnya batuk itu adalah gejala yang diberikan oleh tubuh untuk merespons suatu penyakit yang sedang dirasakan oleh tubuh. Nanti kita akan lebih detailnya tanyakan dengan pakar ya pemirsa. Kemudian yang ketiga adalah jangan makan makanan yang asam. Makan makanan asam benar nggak ya? Sebetulnya bisa menyebabkan batuk, atau misalnya seperti sering minum minuman dingin dengan batu es, ini benar nggak ya bisa menyebabkan batuk? Nanti kita akan tanyakan dengan pakar. Mitos dan fakta berikutnya adalah obat batuk menyebabkan kantuk. Nah, banyak kan sebetulnya kita dengar istilah atau slogan seperti itu, obat batuk tidak menyebabkan kantuk, tapi ada juga obat batuk yang menyebabkan kantuk, berbahaya ketika dikonsumsi. Terus kemudian juga untuk mengendarai kendaraan berat ataupun kendaraan roda 4 berbahaya gitu ketika kita sedang mengkonsumsi obat batuk ini. Nah, nanti kita akan tanyakan lebih detail dengan pakar. Kemudian yang kelima adalah makanan atau minum air hangat bisa mengobati batuk. Nih, ini banyak juga diterapkan oleh masyarakat sebagai salah satu obat tradisional. Ketika kita batuk, kemudian kita hanya mengkonsumsi minuman hangat, baik itu hanya air putih saja atau air mineral saja, atau yang dicampur dengan beberapa obat herbal untuk melegakan tenggorokan. Tapi apakah cara seperti itu cukup untuk meredakan gejala batuk? Nanti kita tanyakan kepada pakar. Untuk Anda, pemirsa Bincang Sehati yang tertarik dengan tema kita pada hari ini dan ingin bergabung, bisa menghubungi kami di 021 290 32644 atau bisa melalui Instagram kami di @bincang_sehati_tv. Kita akan jeda dulu, nanti kita akan kembali dengan pakar seputar hati-hati dengan batuk. Terima kasih Anda masih bersama kami di Bincang Sehati. Nah, menarik sekali. Tadi saya sudah bahas beberapa tema di segmen sebelumnya tentang mitos dan fakta seputar batuk. Apakah betul batuk dengan jangka waktu yang lama adalah TBC? Terus kemudian benar nggak sih sebetulnya batuk itu penyakit? Atau justru kita salah mengartikan bahwa batuk itu sebagai penyakit? Kita akan tanya langsung dengan pakarnya. Sudah bergabung bersama saya Dr. Ganda Samosir, spesialis paru dari UPT Rumah Sakit Kusta Lausi-Momo, Dinas Kesehatan Provinsi Sumatera Utara. Halo dokter. Halo, selamat pagi Selamat semuanya. pagi. Selamat pagi, Dok. Oke, dokter, kita mulai dari mitos dan fakta yang pertama ya, Dok ya. Yang pertama adalah batuk lama itu adalah TBC. Benar nggak sih, Dok? Sebetulnya orang dengan gejala batuk yang cukup lama, begitu intensitasnya juga tinggi, ini adalah salah satu tanda indikasi bahwa dia adalah pasien tuberkulosis. Batuk lama, kalau di kita dokter paru itu biasanya diartikan batuk yang di atas 2 minggu. Jadi batuk yang di atas 2 minggu ini tidak serta-merta kita artikan sebagai TBC sebenarnya. Kita itu kalau batuk lama ini banyak penyebab yang banyak penyakit yang bisa menimbulkan gejala batuk di atas 2 minggu. Ya TBC ini banyak di Indonesia, hampir banyak di seluruh wilayah di Indonesia ini. TBC merupakan penyakit yang lumayan tinggi kuantitasnya. Salah satu penyakit yang lain yang mungkin mempunyai batuk di atas 2 minggu yaitu asma, bisa saja
PPOK, penyakit paru obstruksi kronik, bronkiektasis kronik, dan lain sebagainya. Baik gitu. Jadi sebetulnya batuk lamanya dilihat dulu gitu ya, nanti gejalanya apa, tidak langsung tiba-tiba itu adalah tuberkulosis, karena tadi banyak lagi penyakit-penyakit lain juga yang memiliki gejala batuk yang lama gitu. Nah, kemudian kita masuk ke yang berikutnya adalah batuk ini sebetulnya penyakit atau bukan, Dok? Dan sebetulnya batuk ini bisa disembuhkan atau tidak gitu? Batuk ini sebenarnya bukan penyakit, dia adalah gejala dari penyakit. Bukan tadi. Jadi batuk ini bisa muncul karena iritasi dari saluran napas, dan bisa juga muncul karena masuknya benda asing atau lendir di saluran napas dan paru, sehingga tubuh mempunyai cara untuk mekanisme untuk pertahanan tubuh untuk membuang lendir atau benda asing tadi berupa dahak melalui mulut dan hidung. Jadi kalau yang dari mulut itu namanya batuk, kalau yang dari hidung lendirnya kita namanya pilek. Oke, jadi batuk bukan penyakit, batuk ini adalah tadi gejala begitu ya, sebuah respon yang diberikan oleh tubuh kita gitu ya. Oke, jadi kalau misalnya ditanya nanti sakit apa ketika ke dokter, batuk. Itu bisa dikurangi kalimat seperti itu nanti, Dok ya, karena kita sudah tahu dan teredukasi bahwa batuk tapi adalah kalau gejala. dokter biasanya sih bertanya gejala apa yang Bapak alami. Jadi pasiennya boleh tanya, saya sakit pilek dokter sudah 2 hari 3 hari, saya sakit batuk 2 hari 3 hari, tetapi yang memastikan dan mendiagnosa penyakit itu apa ya dokternya. Jadi dokternya nanti menyampaikan, Bapak ini sakitnya ini bronkitis kronik, jadi obatnya seperti ini. Bapak memang ada batuk, jadi seperti itu. Jadi memang untuk anamnesa atau dokternya bertanya, bisa saja kita sebutkan gejalanya seperti tadi, batuk saya sudah 2 hari, pilek saya sudah 2 hari, seperti itu. Oke, kita mitos fakta yang berikutnya adalah jangan makan makanan yang asam. Benar nggak sih, Dok, sebetulnya kita tidak boleh makan makanan yang asam karena kemudian bisa menyebabkan batuk tadi? Penyebab batuk ini banyak. Salah satunya adalah naiknya, refluksnya asam lambung ke saluran napas bagian atas. Jadi untuk pasien-pasien yang sering menderita sakit asam lambung, apalagi yang di atas umur 40 tahun ke atas, jadi dengan memakan asam, tubuh kita berefek munculnya asam lambung yang tidak bisa ditangani sama tubuh, sehingga akan mempermudah munculnya atau mengalirnya asam lambung dan mengiritasi dari saluran napas bagian atas kita. Jadi dengan adanya asam lambung yang kena ke saluran napas kita teriritasi. Apabila teriritasi, maka kita akan bisa mengalami batuk. Jenis batuknya ini batuk kering biasanya. Oke, jadi ada korelasinya ya tadi ya, antara makanan tadi yang asam terhadap tadi gejala batuk. Oke, kita masuk ke mitos dan fakta yang keempat adalah obat batuk menyebabkan kantuk. Nah, benar nggak sih, Dok, sebetulnya obat batuk yang selama ini, obat pereda batuk sebetulnya yang selama ini ada dan beredar di pasaran, ini bisa tadi menyebabkan kantuk, atau tidak semua obat menyebabkan kantuk? Batuk itu ada banyak, dan yang tahu sebagai dokter paru, sini ada batuk dahak dan batuk kering. Obat batuk juga ada banyak. Jadi tidak serta-merta semua obat batuk bisa buat kantuk, tetapi batuk kering ada obat yang kita kenal dengan namanya itu seperti antihistamin yang untuk meredakan batuk kering yang disebabkan oleh alergi. Memang obat ini sering membuat kantuk. Jadi boleh bertanya ke dokter dan menyampaikan apa yang dia rasakan setelah makan obat. Jadi dokternya akan mencari solusi nantinya untuk mengganti obat atau mungkin menambahkan obat lain supaya jangan ngantuk begitu. Jadi harus tanyakan lebih lanjut gitu ya terhadap dokternya terkait obat yang dikonsumsinya nanti. Oke, baik. Kita masuk ke mitos dan fakta berikutnya. Makanan atau minuman hangat ini bisa mengobati batuk. Nah, ini banyak sebetulnya diterapkan oleh masyarakat sebagai salah satu cara tradisional atau herbal gitu ya. Sebetulnya benar nggak sih, Dok, bisa meringankan gejala tersebut gitu?
Batuk seperti yang saya sampaikan tadi, dia itu bisa saja karena adanya sekret atau lendir di saluran napas bagian atas, bisa juga karena adanya iritasi di saluran napas bagian atas, dan ada juga di paru. Tetapi apabila hanya di saluran napas bagian atas, apabila kita minum air hangat, makan air hangat, atau uap hangat, itu yang hangat-hangat ini bisa mengenai dari lendir kita yang ada saluran napas bagian atas, sehingga bisa mengencerkan dahaknya. Jadi dia bisa bersifat jadinya mukolitik, bisa juga dia bersifat dekongestan, yaitu melegakan saluran napas kita bagian. Bisa dianjurkan untuk pemakaian atau minum air hangat, makan air hangat, dan uap hangat untuk mencegah dan mengobati batuk ringan. Oke, jadi untuk kasus tertentu sebetulnya bisa dengan mengkonsumsi minuman hangat dengan tambahan herbal, itu bisa tadi meredakan batuk. Tapi untuk jenis penyakit tertentu gitu ya, terutama untuk tadi saluran pernapasan dengan mengencerkan lendir tadi. Oke, nah kita harus jeda dulu nih Dokter Ganda, nanti kita akan banyak bicara lagi seputar tema hati-hati dengan batuk. Untuk Anda pemirsa yang penasaran dengan tema kita hari ini dan ingin bergabung dan berkonsultasi langsung dengan Dokter Ganda, bisa menghubungi kami di 021 290 32644 atau bisa DM kami di Instagram kami di @bincang-sehati.tv. Kita jeda dulu ya pemirsa, tetap bersama kami di Bincang Sehati. Terima kasih Anda masih bersama kami di Bincang Sehati. Di segmen sebelumnya tadi Dokter Ganda sudah banyak menjelaskan tentang mitos fakta seputar batuk. Nah, di segmen kali ini kita akan banyak berbincang tentang hati-hati dengan batuk. Dan kita akan banyak mengenal dan membedakan seperti apa sih sebetulnya gejala batuk. Apakah gejala batuk yang kita alami ini diakibatkan oleh virus atau bakteri atau jamur, atau justru ternyata gejala batuk kita ini adalah bagian dari penyakit COVID-19 yang sekarang sebetulnya lagi banyak terjadi di Indonesia dan dunia. Kita langsung bertanya dengan Dokter Ganda. Oke, Dokter Ganda, sebelum nanti banyak bicara soal batuk begitu ya. Nah, saya ingin dokter juga menjelaskan sedikit tentang batuk ini penyebabnya apa sih, Dok? Karena ada artikel juga yang menjelaskan bahwa penyakit batuk atau gejala batuk ini disebabkan oleh virus, bakteri, dan juga jamur gitu. Bagaimana kemudian cara membedakan ketiga hal tersebut, Dok? Ya, jadi batuk ini seperti yang saya sebutkan sebelumnya adalah cara tubuh untuk benda asing atau lendir atau iritasi yang terjadi di saluran napas bagian atas. Jadi infeksi itu salah satu dari benda asing yang kita maksud. Jadi infeksi itu banyak sekali, ada bakteri ya, bakteri salah satunya adalah TBC, ada juga bakteri yang lain yang biasa kita sebutkan dengan penyakit pneumonia atau bronkitis. Bisa juga karena alergi, kalau alergi itu bisa ke arah penyakit rinitis atau asma. Sedangkan kalau yang virus juga ada, virus itu influenza, dan yang paling hits sekarang itu adalah COVID-19. Jadi infeksi itu bila masuk ke saluran napas bagian atas, dia akan mengiritasi, juga akan menyebabkan adanya respon imun, sehingga tubuh kita serta-merta akan membentuk imun, menimbulkan refleks untuk membuang dahak yang nantinya akan muncullah gejala seperti batuk akhirnya gitu. Oke, baik. Nah, bagaimana cara masyarakat kemudian untuk mendiagnosa diri dia ini masuk kategori seperti yang dijelaskan oleh dokter? Karena sebetulnya gejala batuk ini tidak bisa berdiri sendiri gitu ya. Gitu. Ya, nah, benar. ketika misalnya batuk pilek, nah itu tandanya apa? Atau misalnya ada gejala lain bahwa oh ternyata ini lebih parah. Bagaimana kemudian cara sederhana saja untuk masyarakat mendiagnosa itu? Jadi untuk penyakit infeksi itu sebenarnya cukup mirip semuanya. Jadi bakteri biasanya gejalanya tidak terlalu kuat di awal. Jadi demamnya mungkin tidak muncul. Jadi dia hanya memunculkan respon imun atas yang nantinya akan muncul sebagai batuk. Tetapi apabila respon imun tubuh kita yang kurang,
kita juga kurang istirahat, nanti dia bisa bertahan cukup lama di badan, dan apabila juga kita sering terkena, jadi lama-kelamaan nanti bisa menyebabkan penyakit bakteri lama. Bakteri lama maksudnya itu seperti TBC. Tetapi kalau virus yang seperti sekarang ini, seperti influenza dan COVID, itu biasanya gejalanya itu cepat. Karena virus ini memang sifatnya seperti itu. Dia itu akan menyebabkan kita merespon kuman ini dengan seluruh tubuh kita akan menguatkan sistem imun dengan memunculkan gejala seperti demam. Apabila kita sudah ada demam, badan terasa tidak enak, badan ngilu-ngilu, juga disertai dengan pilek yang muncul 2 hari setelah itu, juga ada batuk yang berdahak. Bila disertai juga dengan sesak, itulah kita bisa menyimpulkan bahwa kita memiliki penyakit virus yang perlu pengobatan. Nah, salah satunya COVID-19 ini. Jadi agak sulit sebenarnya untuk mendiagnosanya secara cepat. Dia harus ditengok di atas 5 sampai 14 hari begitu. Tetapi apabila batuknya sudah kita alami 5 sampai 7 hari, sebaiknya ya kita makan obat lah. Dan apabila obatnya tidak membantu, ya bertemu dokter lebih baik, karena mendiagnosa lebih cepat, mendapatkan pengobatan lebih cepat. Oke, baik. Jadi sebetulnya kalau dari sisi waktu, kapan waktu yang tepat gitu ketika gejala itu sudah muncul untuk kemudian datang ke dokter untuk berkonsultasi? Karena sekarang kan agak parno juga ya dok ya, batuk sedikit, apalagi Jakarta saja misal sudah zona merah, kota-kota besar juga sudah banyak sekali titik-titik zona merah seperti itu. Kapan sebetulnya waktu yang tepat ketika kita sudah merasakan gejala batuk, kita harus segera datang nih ke rumah sakit atau ke klinik berkonsultasi langsung dengan dokter? Di atas 3 hari. Bila ada demam, pilek, dan batuk di atas 3 hari, sebaiknya konsultasi ke dokter. Apabila kalau memang masih takut ke dokter, bisa juga makan obat dulu, makan obat batuk dan obat demam, obat gejala lah. Misalnya kalau demam makan obat demam, kalau pilek makan obat batuk pilek, obat flu. Apabila dalam waktu 3 sampai 7 hari tidak ada sembuh, saya anjurkan untuk bertemu dengan dokter. Oke, jadi di atas 3 hari, pastikan ketika masih mengalami gejala yang sama, sebisa mungkin langsung datang ke poli-poli tertentu dan berkonsultasi dengan dokter gitu ya. Apalagi kalau misalnya lebih mau tepat kalau ada sesak, kalau ada sesak, saya rasa 1 hari setelah ada sesak segera untuk berobat, karena sekarang ada COVID-19 cukup cepat perburukannya dengan penyakit COVID-19 ini. Oke, jadi kalau dirasakan agak sesak, 1 hari langsung berkonsultasi biar nanti bisa diambil tindakan, sehingga kalau misalnya ternyata dia COVID-19 bisa langsung ditangani dan keluarga juga tidak tertular gitu ya. Oke, baik. Nah, sudah ada nih dokter Ganda yang bertanya melalui Instagram @bincang-sehati, ada @duila_septia. Dok, saya mengalami pilek, batuk, dan sekarang tenggorokan sakit ketika menelan ludah, tapi suhu tubuh saya normal. Mungkin anggapan normalnya di bawah 37 ya, sesuai standar yang sekarang ya. Apa itu termasuk gejala COVID? Saya sudah melakukan karantina selama 12 hari sejak saya datang ke rumah. Oke, nah ini mungkin ceritanya sudah beraktivitas di luar, terus kemudian kembali ke rumah, tapi mengalami gejala-gejala yang tadi, pilek, batuk, dan tenggorokannya sekarang sakit. Sudah menjalani aktivitas karantina selama 12 hari. Apakah ini salah satu gejala COVID, dok? Seperti yang kita sebutkan tadi, ya, kalau ada pilek dan batuk dan ada, mungkin pasien tidak ada demam ya, tetapi badan merasa lemas, gampang capek, itu dan agak hangat di malam hari, mungkin tidak di atas 38, tetapi itu bisa kita artikan bahwa tubuh kita memiliki respon imun, bisa kita sebutkan meriang, demam. Itu kita bisa simpulkan pasien atau ibu ini tadi terkena infeksi, mungkin saja infeksi virus biasa, mungkin saja influenza. Jadi yang saya sampaikan tadi, silahkan mengkonsumsi obat simptomatik untuk mengurangi gejalanya, bisa membeli obat batuk di apotek, bisa memberi obat demam. Jadi dan setelah isolasi 12 hari,
pantau juga bagaimana gejalanya. Kalau gejalanya berkurang, ya berarti mungkin saja itu hanya flu biasa. Jadi hanya perlu istirahat tambahan dan makan vitamin. Tetapi apabila gejalanya tidak berkurang, apalagi sekarang ini zaman pandemi, perlu juga kita ketahui ibu ini tinggalnya di mana. Kalau tinggalnya di daerah zona merah, kita mesti waspada. Nah, jadi untuk menjaga keluarga kita juga, kalau memang kita curiga pernah terpapar, karena tidak langsung kita jumpa sama orang batuk atau pilek atau pasien yang mungkin kita sangkakan COVID itu kena ke kita, kita langsung kena, tapi menyentuh bagian atau menyentuh benda yang pernah disentuh oleh pasien penderita COVID juga kita bisa terkena COVID. Jadi kalau di daerah-daerah yang zona merah, saya anjurkan apabila gejala menetap, ya sudah bisa dicek lah untuk swabnya. Oke. Jadi disarankan dilihat dulu zona wilayahnya ketika memang zona wilayahnya merah, ataupun mungkin di kantor ada beberapa teman-teman atau rekan-rekan yang sudah dinyatakan positif. Nah, dengan gejala tersebut yang dialami, sebetulnya disarankan untuk langsung melakukan tes gitu ya. Baik itu tes cepat ataupun sekarang ya ada antigen dan juga PCR. Ini untuk memproteksi diri kita dan juga tadi keluarga di sekitar kita. Oke, baik. Nah, Dok, kemudian sekarang kan musimnya lagi penghujan begitu ya, Desember sampai dengan nanti awal-awal tahun ini kan musim penghujan. Kenapa sih sebetulnya, Dok, di musim penghujan ini sering sekali masyarakat banyak yang tiba-tiba mengidap atau mengalami gejala batuk, pilek disertai flu gitu. Ini apa sih sebetulnya korelasinya antara musim ini gitu dengan tadi gejala-gejala tersebut? Ya, korelasinya agak banyak ya. Yang pertama itu mungkin saja pasien kita itu ada riwayat alergi, mungkin alergi dingin. Jadi untuk orang-orang yang mempunyai riwayat alergi, ya kita sarankan untuk mencegah jangan terkena alergennya tadi. Salah satunya mungkin dingin atau debu, karena dalam perjalanan dalam kendaraan bisa saja pasiennya kan membuka dari jendela pintu mobilnya, jadi debu bisa masuk, jadi pasien bisa batuk. Yang kedua, sekarang ini zamannya mudik-mudik, jadi kurang istirahat. Jadi karena kurang istirahat, jadinya ya virus atau infeksi gampang masuk. Ya, yang ketiga, ya karena yang sering mudik-mudik ini juga makan kita terganggu, istirahat kita terganggu, ya. Infeksi juga gampang masuk, jadi korelasinya cukup banyak. Jadi intinya untuk mencegah kita supaya jangan sakit, kalau batuknya tidak muncul atau pileknya tidak muncul, ya anjuran saya istirahat yang cukup, konsumsi vitamin dan makanan bergizi yang baik, dan seperti yang dibilang pemerintah juga, kita harus tetap semangat dan optimis kita ini akan berhasil melewati pandemi yang sekarang muncul. Oke, jadi tadi ya faktor korelasinya sebetulnya banyak. Alergi mungkin salah satu yang terbesar gitu ya, karena dingin tadi gitu. Banyak mungkin kita juga yang nggak terlalu tahan dingin. Tapi kemudian kiat-kiatnya atau tipsnya dari menjaga hidup sehat tadi kan sudah dijelaskan oleh dokter, mengkonsumsi makanan yang sesuai gitu. Tapi ada tips lain nggak sih, Dok, seperti multivitamin atau makanan tertentu yang harus dikonsumsi selama musim penghujan ini? Karena kan aktivitas tidak bisa dihentikan gitu, kegiatan ekonomi juga harus berjalan gitu. Apa sebetulnya tips-tips dari makanan atau asupan multivitamin yang bisa kemudian dikonsumsi oleh masyarakat untuk mencegah tadi gejala-gejala tersebut? Ya, sebenarnya jalan masuk infeksi saluran napas itu sama semuanya. Jadi COVID-19 ini salah satu infeksi saluran napas bagian atas dan bisa juga sampai ke paru-paru. Jadi pemerintah kita sudah mempromosikan protokol kesehatan yang baik, 3M. Jadi memakai masker itu bagus sekali. Itu mencegah masuknya kuman ke saluran napas kita. Memakai masker itu baik, mencuci tangan, dan juga menjaga jarak. Jadi apabila kita menjaga jarak, apabila pun pasien atau ada orang yang kita curigai terpapar dengan COVID, dengan menjaga jarak, ya kita juga terhindar untuk terkena
infeksi. Jadi untuk pasien-pasien yang tidak ada alergi, ya kita gunakan 3M itu untuk pencegahan infeksi. Terus yang pertanyaan berikutnya tadi yang mengatakan vitamin apa yang baik? Vitamin A dan vitamin C itu baik untuk mencegah, supaya vitamin E juga ya bagus untuk meningkatkan ketahanan tubuh. Tetapi yang dianjurkan oleh pemerintah kita sekarang dan juga kami juga menganjurkan vitamin C, karena vitamin C agak gampang dicari di mana-mana. Jadi kalau bisa seringlah makan buah-buahan yang banyak mengandung vitamin C, vitamin A dan vitamin E begitu. Jadi dari buah-buahan kalau bisa konsumsinya diperbanyak gitu ya kuantitasnya. Terus jika memang agak sulit menemukan buah-buahan, bisa tadi menyediakan multivitamin yang sudah mengandung vitamin yang tadi disebutkan oleh Dokter Ganda. Nah, ada juga nih sebetulnya kekhawatiran masyarakat gitu, atau ya bisa dibilang sebetulnya lebih ke mitos gitu ya, yang dipercaya masyarakat bahwa ketika musim penghujan tuh tidak boleh minum air dingin. Sebetulnya ada korelasinya nggak sih Dok dari ini gitu, dari apa mitos atau perilaku masyarakat kita? Karena banyak sekali masyarakat yang percaya bahwa kalau sudah musim penghujan nih, semua konsumsi mineral yang air dingin itu dikurangi gitu. Ya, seperti yang tadi mencetuskan untuk orang-orang yang punya alergi, yang kerentanan terhadap dingin, itu akan gampang untuk mencetuskan munculnya lendir di saluran napas. Karena saluran napas kita pasti ada ada lendir ya, tetapi apabila ada benda asing atau tambahan iritasi di saluran napas, jadi lendir tadi, iritasi tadi jadinya lebih gampang tercetus begitu, rentan jadinya. Jadi konsumsi air hangat, apalagi kalau air hangatnya ditambah jahe dan juga gula merah. Wah, itu nikmat sekali Dok ya. Apalagi ketika hujan. Yang baik. Nah, Dokter Samuelsson, nanti di segmen berikutnya saya akan tanyakan, ini kan sebetulnya imunitas tubuh terhadap alergi tersebut bisa dibangun nih sejak dini di usia anak-anak gitu. Ada juga mitos di masyarakat dengan membiarkan anak-anak bermain hujan di saat hujan turun, ini bisa membentuk kekebalan tubuh mereka supaya tadi tidak gampang pilek dan flu. Ini bener nggak sih? Nanti kita jawab nanti ya Dok ya. Untuk Anda pemirsa yang tertarik dengan tema kita hari ini bisa menghubungi kami di 021 290 32644 atau bisa DM kami melalui Instagram kami di @bincang-sehati.tv. Kita akan jedah terlebih dahulu, tetap bersama kami di Bincang Sehati. Terima kasih Anda masih bersama kami di Bincang Sehati. Di segmen sebelumnya Dokter Ganda sudah menjelaskan asupan apa saja yang bagus untuk kita konsumsi. Nah, tadi salah satunya adalah vitamin-vitamin yang terkandung dalam buah. Ini juga bisa dikonsumsi melalui suplemen yang mungkin ketika Anda sulit menemukan vitamin-vitamin tersebut. Dan untuk di musim penghujan juga sebetulnya kalau bisa mengurangi konsumsi minuman yang dingin dan coba memperbanyak konsumsi minuman yang hangat, terlebih kalau misalnya dicampur dengan rempah-rempah yang herbal yang juga baik untuk aktivitas kita nanti. Oke, kita akan lanjutkan perbincangan dengan Dokter Ganda. Dokter Ganda, di segmen sebelumnya tadi saya sudah menanyakan gitu ya. Nah, banyak ibu-ibu atau orang tua kita yang kemudian menganggap bahwa membentuk imunitas anak-anak terhadap tadi ya alergi dingin dan lain sebagainya di saat musim penghujan adalah membiarkan nih anak-anak bermain hujan-hujanan saat hujan turun. Nah, sebetulnya ini benar nggak sih Dok metode seperti ini? Dan kalau misalnya memang benar metodenya, ada frekuensi tertentu nggak sih yang harus kita batasi? Jangan-jangan ternyata terlalu banyak gitu ya frekuensi yang kita berikan dan membiarkan mereka bermain hujan. Ya, infeksi itu adalah benda asing yang masuk ke tubuh kita. Jadi untuk memunculkan imun, kita harus memperkenalkan infeksi apa yang mungkin masuk ke tubuh anak. Jadi kalau misalnya TBC, kita dianjurkan untuk imunisasi BCG. Kalau 19 ini kita dianjurkan untuk imunisasi vaksinasi COVID-19. Ya. Tetapi itu ada dosis di situ di dalam. Ada dosis, ada berapa kali pemberian. Jadi salah satu untuk meningkatkan imun anak kita dengan membiarkannya bermain hujan sebenarnya bisa dianggap salah satu untuk meningkatkan imunitas anak. Tetapi perlu juga kita ketahui bahwa sekarang air hujan itu tidak seperti dulu lagi. Jadi apabila kita bahas
misalnya di daerah pegunungan. Ya. Di Sumatera Utara ini seperti di daerah Brastagi, Kabar Jahe seperti ini mungkin pabrik masih sedikit. Jadi air hujan masih cukup bersih dan mungkin bisa memunculkan imunitas yang cukup untuk anak-anak kita. Terus-menerus juga tidak baik. Sedangkan kalau di daerah perkotaan yang tinggi polusi udara dan debu juga yang banyak di mana-mana, sangat tidak dianjurkan sebenarnya. Tetapi apabila memang ingin meningkatkan imunitas anak kita, mungkin di air hujan pertengahan setelah mungkin sudah 1 jam lewat hujan baru. Tapi jangan terlalu sering. Saya juga tidak menganjurkan seperti itu. Sebenarnya metodenya itu untuk meningkatkan imun ya kita harus memperkenalkan anak kita seperti itu. Cuman jangan sering-sering begitu. Oke, jadi jangan sering-sering dan tadi jangan di air hujan yang pertama ketika lokasi Anda di wilayah perkotaan ataupun industri gitu. Oke. Karena itu lebih banyak mengandung debu dan polusi udara sebenarnya. Oke. Jadi untuk yang di Sumatera Utara, wilayah-wilayah tadi yang masih jernih, masih asri, nah itu masih bisa lah ya gitu ya. Tadi kita mengenalkan gitu. Karena imunitas kita juga kan nggak hanya berdasar dari air hujan, bisa dari yang lain kan? Bisa dari yang lain, betul. Oke, baik. Nah, sudah ada penelpon Dokter Ganda yang ingin menanyakan langsung ke Dokter Ganda. Saya akan sapa dulu ya. Halo, selamat pagi. Dengan siapa di mana? Dengan Ibu Nurhaida Purwaritonang di Medan. Baik, silakan Ibu Nurhaida bertanya langsung dengan Dokter Ganda. Apa yang ingin ditanyakan? Itu kayak mana, kena apa ya dok? Tenggorokan saya serak gitu, sudah agak lama loh, sudah ada mau hampir setahun kali. Itu tenggorokan saya ini serak. Ya. Oke. Gejalanya itu saja, Ibu, atau ada gejala lain juga yang dirasakan? Gejalanya sakitnya itu kalau bicara capek gitu loh, serak. Oke. Usianya berapa, Bu? 54. 54 tahun. Dokter Ganda ada yang ingin ditanyakan langsung ke Ibu? Kita berbincang-bincang aja ya Bu Nurhaida ya. Oke. Ibu tolongnya. Jadi Ibu, saya kurang dengar tadi Ibu sakit serak 1 tahun ya? Sakit serak 1 tahun ya Ibu ya? Tidak ada gejala lain? Misalnya ada turun begitu Ibu? Bicara capek. Oke, baik. Kalau bicara capek dan kurang lebih sudah 1 tahun. Oke, ini seperti kita harus tutup dulu nih telepon dari Ibu. Jadi nanti kita langsung dengarkan saja penjelasan dari Dokter Ganda. Iya. Oke, baik. Nah, tadi udah ada beberapa yang diungkapkan gejala-gejalanya oleh penelpon. Nah, seperti apa responnya terhadap apa yang dirasakan gejala-gejala tersebut? Ya, untuk Ibu Nurhaida, untuk serak yang di atas 1 tahun sebenarnya kita ada kita ada mendiferensial diagnosa 2 hal, yaitu mungkin yang pertama adalah alergi, karena alergi ini semakin sering kita terpapar dengan alergen ya kita akan menimbulkan gejala. Salah satunya ya serak tadi. Jadi saya anjurkan Ibu untuk mencari informasi ke keluarga atau bagaimana, apakah ada riwayat alergi keluarga sebelumnya. Apabila misalnya makan makanan tertentu bisa gatal-gatal, apabila ke daerah tertentu bisa batuk-batuk atau bersin. Jadi apabila hal itu yang muncul atau yang didapat informasinya, berarti itu alergi. Apabila alergi ya bisa memakan obat anti alergi supaya untuk mengurangi seraknya. Tetapi sekarang di Indonesia TBC juga agak merebak. Banyak sekali TBC di Indonesia. Jadi tapi saya belum menyampaikan pasien Ibu TBC, tapi Ibu harus aware lagi untuk melihat apakah Ibu ada gejala lain seperti misalnya penurunan berat badan. Karena infeksi yang menahun, serak yang 1 tahun biasanya itu disebabkan oleh infeksi yang juga bisa menahun berada di badan kita. Jadi infeksi yang menahun yang ada di badan kita itu ya paling banyak adalah TBC begitu. Jadi apabila serak-serak di atas 2 minggu dan berakhir misalnya 3 bulan setelah makan obat, itu mungkin saja penyakit yang lain. Tetapi apabila sudah setahun
kita perlu mencari tahu apakah kita itu ada penurunan berat badan kah, apakah kita ada batuk kering, karena batuk itu tidak batuk yang tidak hanya batuk berdahak saja, tapi batuk kering yang minta maaf seperti begitu saja pun kita bisa anggap itu batuk. Jadi saya sebenarnya butuh informasi tambahan dari ibu, tetapi melihat dari info ibu tadi, serat 1 tahun, saya lebih ke alergi. Kalau tidak alergi ya infeksi saluran napas yang sekarang mungkin lebih ke arah TBC. Jadi anjuran saya ya fototoraks dulu, datang ke dokter paru untuk melakukan fototoraks. Oke, jadi tadi disarankan langsung datang ke spesialisnya gitu ya, konsultasi langsung karena harus banyak informasi yang diterima oleh dokter Ganda atau dokter spesialisnya nanti sehingga bisa diputuskan diagnosisnya seperti apa gitu. Tapi terima kasih ya Ibu Nur Saidah sudah bergabung bersama kami di Bincang Sehati. Kita kembali ke dokter Ganda. Dokter Ganda, kemudian kalau misalnya kita lihat beberapa gejala seperti yang dijelaskan oleh penelpon tadi, terus keterlambatan begitu dalam penanganan. Nah, dampaknya seperti apa sih yang jangka panjangnya nanti dok? Gitu? Kalau keterlambatan penanganan, kalau yang ibu tadi suara serak, ya suaranya tidak bisa kembali normal lagi, dan lebih parahnya mungkin suaranya bisa hilang. Kalau misalnya batuk yang kita tahan-tahan tidak mau berobat, ya kita lihat dari sumber munculnya batuk. Apabila alergi, mungkin saja nanti larinya jadinya ke arah asma. Jadi kita jadi mengalami penyempitan saluran napas yang berkepanjangan. Jadi kita jadi butuh obat yang berkepanjangan nantinya. Jadi dan yang lain, apabila infeksinya ini kan batuk ini kan cara tubuh untuk melawan infeksi. Apabila kita nggak membantu tubuh kita yang sudah melawan infeksi yang masuk ke tubuh kita, ya berarti kita melakukan pembiaran kuman itu masuk. Jadi kumannya jadi berkembang biak di badan kita. Ya, apabila dia berkembang biak di paru, ya kemungkinan paru kita bisa rusak. Apabila dia berkembang biak di tempat lain, misalnya ke tulang, ya tulang kita bermasalah. Bisa berkembang di tempat yang lain, ya tempat lain itu yang bermasalah. Jadi kita mungkin menghadapi gejala-gejala ringan, mempunyai gejala ringan, ya sebaiknya ya jangan dianggap remeh lah, segera berobat karena tubuh kita ya kita yang jaga begitu. Tuh. Oke, jadi tadi sebetulnya dampak jangka panjangnya banyak tergantung permasalahan, tetapi balik lagi ke kesadaran diri kita sendiri untuk lebih aware dan sadar, datang langsung ke poli-poli tertentu untuk mengkonsultasikan permasalahan kita. Bahkan untuk batuk yang sebetulnya itu sudah harus. Batuk seperti itu biasanya digunakan untuk cowok untuk ganggu para cewek ya, tapi kalau berkepanjangan seperti itu bisa dicurigai batuk kering juga. Oke, baik. Oke, dok, nanti kita akan lanjutkan lagi perbincangan seputar batuk karena juga ada beberapa pertanyaan dari pemirsa juga nanti akan kita sampaikan lagi begitu ya di segmen berikutnya. Kita harus jeda dulu nih, Dokter Ganda nih, dan untuk Anda pemirsa tetap bersama kami di Bincang Sehati karena nanti usai jeda kita akan juga membagikan beberapa tips bagaimana sebetulnya menjaga kesehatan kita agar terhindar dari gejala batuk. Tetap bersama kami di Bincang Sehati. Terima kasih Anda masih bersama kami di Bincang Sehati. Nah, Dokter Ganda tadi sudah banyak membahas tentang beberapa permasalahan tentang batuk, begitu ya, gejala-gejalanya, dan juga tadi udah ada salah satu penelpon yang memiliki gejala 1 tahun gitu ya, mengalami batuk gitu. Dan kita sudah ada satu penelpon lagi, Pak Ganda, kita akan sapa. Sudah ada yang terhubung tadi? Belum? Oke, baik. Nah, saya lanjutkan deh dengan pertanyaan berikutnya. Nah, tadi kan ada beberapa permasalahan, salah satu yang dikhawatirkan dari batuk ini adalah TBC. Ada juga gejala-gejala TBC atau penyakit TBC ketika dia sudah mengkonsumsi obat selama 6 bulan, ternyata harus kemudian mengulang konsumsi obat tersebut. Nah, ini sebetulnya diakibatkan oleh apa ya, dok? Ya, TBC ini penyakit yang lumayan banyak ya di Indonesia yang menderitanya. Jadi penyebab TBC ini yang setelah makan obat itu tidak sembuh, itu ada banyak hal. Ada 3 faktor yang
perlu kita perhatikan. Yang pertama adalah pasiennya sendiri. Pasiennya sendiri apakah memang betul memakan obatnya itu teratur, karena obat TBC ini dimakannya itu jadwalnya itu setiap 24 jam sekali, setiap hari harus dimakan. Dan apabila sudah sampai ke fase selanjutnya atau fase lanjutan, memang obatnya bisa dilanjutkan tiap hari, bisa juga dilanjutkan per 3 kali per hari. Jadi mungkin di situ ada celah dari pasien untuk lupa makan obat. Yang kedua, dari obat-obatnya, karena obat-obat TBC ini ada 4 regimen di dalam. 4 regimen. Ya, ada rifampicin, INH, pirazinamid, dan ethambutol. Jadi setiap obat itu mempunyai kemampuan sendiri-sendiri dan efek samping sendiri-sendiri. Jadi itu juga berhubungan dengan pasien. Jadi apabila ada pasien makan obat tertentu, mungkin saja dia mempunyai efek samping tertentu. Jadi mungkin dokternya jadi memilih apakah obatnya harus diberikan 4 regimen ini atau 3 regimen atau 2 regimen. Jadi ini juga bisa berefek dari menyebabkan pasiennya tidak sembuh di akhir pengobatan. Terus yang ketiga itu berhubungan juga dengan jumlah kuman di badan. Jadi apabila kita ada batuk, kita tahan lama-lama, mungkin saja kumannya sudah cukup banyak. Jadi apabila kumannya sudah cukup banyak, ya dengan pengobatan yang singkat dan berat badan dan dosis obat yang kurang, ya tentu belum mati di akhir pengobatan. Jadi dokter menganjurkan sebenarnya pasien itu ada evaluasi. Jadi kalau kami di sini ada jadwal evaluasi, itu dianjurkan di awal pengobatan, di 2 bulan pertama pengobatan, yaitu di akhir fase intensif, dan 4 bulan setelah fase lanjutan, jadi di akhir pengobatan. Jadi apabila di evaluasi itu masih ditemukan tanda TBC-nya masih aktif, ya kita anjurkan untuk melakukan pemeriksaan ulang atau makan obat TBC lanjutan, atau mengganti obat TBC yang lebih kuat untuk mengatasi kuman itu. Baik. Karena ini juga sebetulnya banyak dialami, kasusnya banyak di Indonesia, lagi pandemi, penanganannya juga akhirnya terpecah gitu ya, konsentrasinya gitu ya. Nah akhirnya banyak juga yang harus mengulang pengobatan atau dengan menambah dosis tadi. Oke, baik. Nah sudah ada penelponnya yang ingin langsung konsultasi dengan Dokter Ganda, saya akan sapa langsung. Halo, selamat pagi, dengan siapa di mana? Selamat pagi, dengan siapa di mana? Oke, baik, seperti kita terputus dengan penelpon yang kedua. Kita akan lanjutkan lagi nih, dokter, perbincangannya ada beberapa tips kemudian akan kita bahas bersama. Yang pertama adalah hindari membuang dahak di ruang terbuka. Seberapa penting sih sebetulnya kita harus menghindari membuang dahak kita di ruang terbuka, seperti taman mungkin atau wastafel gitu ya, di ruang digunakan oleh bersama gitu. Seberapa penting kita harus melakukan hal tersebut, Dokter Ganda? Kembali ke definisi bahwa tubuh kita itu bila masuk benda asing, contohnya bakteri atau virus atau parasit ke tubuh kita akan memiliki cara tertentu untuk mengeluarkannya dalam berupa lendir, itu namanya batuk. Jadi yang komposisi dari lendir kita itu pasti kuman di dalam. Jadi apabila banyak kuman itu bisa menginfeksi teman-teman kita atau orang lain. Jadi sebaiknya kalau kita membuang dahak itu ada namanya etika batuk. Kalau bisa ya batuk itu kita harus seringlah memakai masker. Yang kedua, kita itu kalau memang mau batuk tidak memiliki apa-apa, kita bisa menggunakan lengan bagian dalam, bagian atas bagian dalam. Selanjutnya juga kita bisa menggunakan tisu atau kain lap. Setelah menggunakan itu ya kita buang tisunya atau kain lapnya ke tempat pembuangan, bisa ke sampah atau kemana. Apabila kita membuang ke wastafel, kita harus cuci wastafelnya lagi, karena ya percikannya, kita mungkin dahaknya kita tengok, cuman percikannya kan bisa aja kemana-mana. Jadi anjuran kita ya harus kita cuci. Jadi setelah kita melakukan hal itu semua, ya kita juga harus rajin-rajinlah mencuci tangan, karena itu tadi di dalam dahak itu ada sumber penularan yang kita tidak nampak, yang bisa menyebabkan terkena apa yang kita rasakan sekarang, misalnya influenza atau COVID-19. Oke, baik. Jadi tadi ya, sebisa mungkin aware gitu.
dengan betul. dengan membuang dahak sembarangan. Kemudian ketika itu memang harus kita buang di wastafel, bersihkan wastafel yang sudah kita gunakan tadi. Oke. Kita ke tips berikutnya, Dok. Ini harus menghindari posisi yang terlalu dekat dengan orang sekitar ketika kita sedang mengalami gejala batuk. Baik itu mungkin di pandemi sekarang ataupun tidak seberapa penting kita harus tadi menjaga jarak dengan orang di sekitar kita ketika kita memiliki gejala batuk. Kalau kita batuk itu menurut penelitian apabila kita memiliki misalnya virus di badan kita, apabila kita batuk itu percikannya itu bisa sampai 2 sampai 3 meter percikannya apabila kita batuk. Jadi apabila kita menggunakan masker, kita bisa mengurangi jarak percikan itu. Jadi apabila kita menjaga jarak sebenarnya kita bisa menghindari kuantitas virus yang mungkin terpapar ke orang lain. Tetapi sebenarnya tidak hanya menjaga jarak yang perlu diperhatikan di sini, yaitu pemakaian masker sebenarnya jauh lebih baik. Pemakaian masker, menjaga jarak. Dan perlu kita ketahui yang kita hindari itu bukan hanya sekret yang dari hidung saat kita berbicara, saat kita batuk, saat kita bersin, bukan itu saja, tetapi sentuhan. Apabila ada misalnya kita curiga ada seseorang itu penderita COVID atau influenza, sentuhan dari beliau ke benda-benda yang ada di sekitarnya itu juga bisa menyebabkan kita terkena. Sebenarnya kuman di mana-mana banyak, virus di mana-mana banyak. Cuman sekarang COVID-19 inilah yang paling berbahaya karena virus ini belum ada obatnya. Tubuh kita belum mengenalnya. Jadi influenza ini pun sebenarnya agak berat sebenarnya dulu. Tetapi sekarang tubuh kita sudah mengenalnya. Jadi tidak berefek. Jadi panjang ke tubuh kita. Jadi sebetulnya baik pandemi ataupun tidak pandemi, saat kita gejala batuk sebisa mungkin kita harus menjaga jarak, setidaknya menggunakan masker gitu ya supaya tidak menulari orang lain. Terima kasih Dokter Ganda, banyak sekali informasi yang diberikan kepada masyarakat, semoga ini bisa mengedukasi kita semua. Terima kasih Dokter Ganda. Terima kasih Dokter Pak Iman. Dan untuk Anda pemirsa, terima kasih telah menyaksikan Bincang Sehati. Untuk Anda yang memiliki kritik dan saran bisa menghubungi kami di Instagram kami di Bincang Sehati dari TVRI. Kata saya Muhammad Syari, pamit undur diri. Terima kasih, sampai jumpa di Bincang Sehati besok.